estamos en un nuevo video del canal. Ya sé que estamos muy retrasados estos días en vídeos porque teníamos una nueva mascota que la compramos. Bueno, la adoptamos. Ahora les voy a enseñar a hacer una hermosa y gigante, espaciosa y grande casa. Y vamos a empezar con el tutorial. Lo primero que tendréis que hacer será coger estos dos bloquecitos que saldrán. Y esta casa va a ser un poquito rara, de lo normal, porque hay muchas personas que se creen que las casas son normales fuera de la tierra, pero también se puede hacer una maravilla. También se puede hacer como dentro de las montañas, debajo de la tierra, y yo os voy a enseñar a hacer encima en el aire. Puede ser cualquier árbol, pero tiene que ser alto. De aquí contáis, de un árbol contáis 1, 2, 3, 4 y 5. Y el 5, un momento que me tengo que alejar. Y el 5, del 5 cortáis todos. Aquí hay uno. Es una mamá de España. Perdón por eso. Pero una casa enana no creo que os sirva mucho. Bueno, sí, para guardar cofres. Sí. Es una casa un poco rara. Nadie la ha visto en la vida, pero yo sí. Por eso la estoy haciendo. No, yo no la he visto en verdad. Tiene que ser así. Poner un block y dejar eso como una T. Pero no tiene que ser el por otro lado. Así. Os tendrá que quedar así. 2 bloques, un bloque por ahí, otro bloque por ahí. Ahora tenéis que alargar esto. Así tenéis que alargarlo. Ay, perdona. Vale. Y después tenéis que poner aquí uno más, 2 más. 1 y 2. Y de aquí saltas. 2 también. 1 y otros 2. Este es más largo que todos los demás, porque también está atrás. Este hay que ponerle solo 2 también. Nos quedará un poco raro, porque está como tirado. Y tendré que cortar el centro y coger este bloque. Lo ponéis y te ponéis la fogatera. Una casa. Me he equivocado, no una casa, perdona chicos. Es una fogatera. Pero os va a gustar, no os vais a ir de aquí, por favor, te va a gustar. Cogéis fuego azul está más chulo. Cogéis ahora el rojo si queréis, si tenéis estos, podéis hacer así. Uno por aquí, uno de este color, uno que se va a ir. Y se le escucha mucho ruido, ¿no? Y ahí tenéis que poner esto. Ya terminamos la fogatera. Y hay que poner esto, un poquito de bloques por aquí, y otro poquito de bloques por aquí. Pero esta es... Y chao chicos. Si os ha gustado el vídeo, tendría que quedaros así. Y que esta estructura estará muy chulo por la noche. Tenéis que verlo. Adiós.